Lelo, ini rumah tiap hari bala bala. Ini punya anak wadon satu-satunya males buat ini. Ya, malah banget jadi orang. Buset, makin jawabin lu ya. Kalau mengayap biar lu doyan lu. Nih, sampah kayak gini nih. Emang lu mau gegetun ini nyapu? Kon ora. Tidur malam, mulu itu malam mencetin HP, HP terpencet orang, mau jempol kesleo. Dah, punya anak wadon ini udah lanang. Ngayap mulu pulang malam lu. Ngomel tiap hari. Jangan begitu jadi wadon mah. Lah, kudu kena diajarin sama orang tua. Jadi kalau anu susah berdibilangin wadon-wadon ge. Ntar lu goper lu ya. Lah, goper kemana dah? Kesana lu ke mamang lu. Lah, jangan mah. Segala jangan jawab mulu kalau orang tua ngomong. Gua ini begawe rumah dewekan, bae dewekan ini. Berangkat dulu. Gi sono gi berangkat merah di sana sekolah. Duit lu buat apa lu minta duit? Lah bakal jajan. Begawe apa ora lu bantu-bantuin gua. Emang lu mau bantuin gawean gue ini di rumah buset. Ya udah itu mau urusan emak kapan? Udah sono berangkat. Ya elah, mana duitnya? Dah, segala duit lagi. Ya elah nenek-nenek naruh duit di situ lagi. Sono. Bau banget mana? Ya Allah, itu segala bau. Assalamualaikum. Salam lu, bye-bye lu, jangan pulang malam lu. Kalau sekolah atau bener lu pulang malam mulu. Nih, jam berapa sih? Oh, jam 8. Aku belum mau masuk. Aku nyogong lama, di mana? Nyantai. 要把当心翻呢。换固定当心翻的。 Emang sekarang pelajaran apa nih? Cina. Cina. Emang apa? Lah, Jepang. Tahu. MTK. Pelajaran apa sih yang bisa gampang? Lah, itu gua harus Cina nih. MTK. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Bahasa Arab. Oh, dia doang yang lagi nih ya. Emang dia doang yang pintar. Iya. Jadwal, gua nggak punya jadwal soalnya. Lo boro-boro. Gua kasih kagak. Gua datang dia sama gua sekolah. Ayo datang. Ini gua lagi pengen ngereken ini gimana ya? Ngereken apa lo? Udah MTK. Lah, kata bahasa Inggris, bahasa Inggris. Ini gua MTK. Belajar apa sih apa lu? Bawa balik bukunya sana ganti. Buset kalau gua. Masih dong. Gua belum. Buset. Ya. Sama setan bocah. Lain ya, ya. Tahu banget pakai topi dia kecekik juga. Ini bahasa Inggris yang bapak bukunya yang gendut. Ngomong jadi berapa? Emang gendut. Lu gua udah jadi ngomong udah capek. Jangan ngambek lu lawan lu. Iya, gawe. Gurunya mana sih nih? Gua lapar gitu makan. Tahu kita kalau makan kita kempesin nih perutnya. Ya mati, tangsi lah. Cakep. Kalau bangsa sih kita tangsi. Ngomong apa sih lu ngomong? Gua mati semua. Aku sangat lu. Oi, oni kayak mau sekian. Sama. Mau nggak dah? Ini langsung aja. Oh, ini mau sih kan gua. Lu pada ngomong apa sih? Bang sih lu. Ini memang bang. Yes. Yes. Oh no, oh yes. Mati. Tapi bola. Was you pa? Pai sisu. Pakai. Morning. Bye. Hah? Sempol. Aja. Yuk, jawab dulu. Doa. Please, please. Ampun bang, ampun. Kenapa? Nah, tadi please, please. Apa sih bahasa Inggrisnya lupa gua? Aton. Atono. Amin. Gimana ada eh? Amin. Bapak ini gimana baik? Amin. Tahu. Udah doa masing-masing dah. Ya udah doa masing-masing deh. Jangan tidur. Bisa dulu udah doa. Bismillahirrahmanirrahim. Udah dulu ya. Udah nyampe. Udah, bacotnya. Pulpen saya mana ini? Itu Pak. Di Pak. Pulpen saya mana ini? Itu di samping. Pak, itu Pak. Pala Pak. Samping pala, pala lu. Nah, itu ya. Ya Allah. Kamu tahu pelajaran saya apa? Tahu, Pak. Inggris, Pak. TK. Bukan sejarah. Multifungsi ini guru. Kayak SD. Diem saya mau guru dulu. Yang saya sebutin, tolong tunjuk tangan ya. Saya. Belum saya sebut. Belum, Komar. Bisa serius nggak nih? Siap. Bisa. Ora. Hah? Kurang makan kayaknya mah nggak bisa fokus. Jajan. Belum dilolon. Berburu. Apa nih, Wer? Kenapa lu? Kenapa sih? Enggak ah. Nih, oh nih. Hah? Saya sebutin ya, Jono. Saya Jono tidur. Weh. No, dipanggil. Iya, Pak. Pelajaran saya bahasa Inggris, kenapa kamu ngumpulinnya biologi? Lah, iya ini. Wah, goblok, tolol. Tidur. Bodak, bodak. Nih, gua nih nilai. Saya, Pak. 11 12 kamu. Lah, kenapa, Pak? Fisika. Buset. Huh? Sarah. Potongannya nempelin mukamu. Iya. Bahkan make up. Kimia. Aduh. Huh? Kimia. Pokoknya make up kan lu. Makan make up. Centini, centini, centini. Ya, Pak, yang dibuang juga, Pak. Buku saya ini. Lihat buku apa tuh? PKN. Huh? Pelajaran saya apa? Komar. Makasih, Pak. Kamu kira saya bahasa Arab? Huh? Ini sih bahasanya udah bener nih. Dawer, dawer. Ngapa bahasa Sunda sih, Wer? Maneh ngajak jelut geng aing. Itu aing ngenteng gelut sia maneh anjing. Guru itu guru. Gak boleh ngomong anjing anjing. Ini satu lagi siapa nih? Lah, bapak ada namanya. Ya, parpe mata kamu motor. Ya ini, mana bocah nih? No, Pak. Belum. Tadi senget, Pak, lagi nungguin ini, Pak. Bapaknya. Enggak, bapaknya. Hancur, bapaknya. Saya backlist aja lah. Bukan sekali dua kali nih anak. 3 kali. Emang apa, Pak? Coba sekali lagi dapat belas, Pak. Bilang itu orang sih lu. Saya udah berapa kali udah nyelamatin dia nih. Mau ngapain kamu? Nyelamatin apa, Pak? Banjiran. Bocah baru nyampe. Iya. Bapak, saya telat, Pak. Dari mana tuh? Aduh. Ayo paling ini mah bocah doain ayam. Iya. Ini udah berapa kali nih? Iya, Pak, maaf, Pak. Ini udah jam berapa? Ya, jam 9 kan, Pak. Udah 2 jam pelajaran kamu baru datang. Udah, kamu pulang aja deh. Tapi, Pak. Nggak ada tapi-tapian, pulang! Oh. Itu contoh yang nggak baik tuh. Parang napa? Ya udah kamu pulang deh. Belum mulai ini. Ini begawe ini dari subuh ini belum juga sudah itu sawang apa kayak gini itu buset dah. Punya anak wadon ini dijorokan aujubillah orang membantu-bantuin orang tua begawe pisan sedikit ge. Piring pada belatak ya nono nasi pada berasi orang pada dibuangin nono kalau bukan orang tua mah siapa lagi. Nungguin anak begitu mah ngandelin anak begitu mah ya ilah loh. Lah ngapa lu udah balik sekolah? Saya telat, Pak. Astagfirullahaladzim, emang ini anak susah banget dibilangin ini orang kalau malu aja mulung aja mau bucel anak sono sungger-sungger jalan no. Keliling ge keliling no lah udah bilangin sama orang tua. No ujung-ujungnya sekarang lu malu-maluin orang tua ini bakal ini. Lah ilah lo punya anak pada satu-satunya bisa dibilangin sama orang apa? Udah ayo lu ngikut gua dah ayo ke rumah. sama ence lu no. Malu-maluin buat orang tua lu. Udah ya buruan. Ah. Ayolah, ini anak ini susah banget diajarin ini. Keluar, keluar, keluar. Ayo keluar, keluar. Bener-bener ini kebangetan banget ini mah ya. Neng, periksa sih ya ini Neng, nih, Neng. Orang jadi anak blunder banget ini sekolah ini gua. Jailah ya lebih lama dulu. Lah, ngapa, Po? Ini Neng, nih Neng nih. Nih bocah periksa Neng, nih Neng, nih si Yeni nih. Ya, emang apa sih, Po, si Yeni? Lah ini bocah sampai telat begitu, orang buatan keluar malam mulu ini anak ini bangsanya malu-maluin orang tua. Ya udah, saya periksa dulu ke dalam. Periksa Neng, bawa sono Neng, jangan orang diperiksa. Ampun, ampun gue mau punya anak wadon begini nih susah banget dibilangin nah. Kalau keluar malam kayak ujung-ujungnya begini nih telat nih. Orang tua-tua juga, mana gue mau ngurusin anak udah dewekan. Orang lanang orang ada. Kalau begini malu-maluin banget orang tua. Gue ngadu ke siapa kalau begini nih. A few moments later. Bos, ya ini udah saya periksa nih. Ya jadi mau nangis mulu. Terus apa katanya itu, Neng? Hasilnya negatif, Po. Emang apa sih, Mas, segala diperiksa? Orang lu tadi telat kata lu. Lah gue namanya orang tua khawatir ini. Alhamdulillah dah kalau mau negatif mah. Lah, telatnya apa sih, Mak? Larangan lu tadi ngomong telat sama gue ya nih, nih. Gue mah udah khawatir baik namanya orang tua, namanya lu suka keluyuran malam sama bocah lanang mau sunggar hari ono tiap hari orang kata ada di rumah itu kalau malam itu ngayab itu. Memotoran ngeng. Dulu apa, Mak? Saya mah ada gitu telat datang sekolah, bukannya telat datang bulan. Lalu ngapa orang bilang dari tadi kalau telat datang sekolah? Lah orang manyang ranyos mulu. Udah, saya mau balik. Tuh, kalau dibilangin orang tua begitu itu anak itu tuh. Pak, dulu lah. Buset dah lu. Lah ngapa sih lagi? Lah itu bayar dulu tespeknya. Temenanan tuh ah, tespek orang berlaku orang apa itu? Anak gua negatif. Ya elah tebangan tespek goceng kan mau bayar. Kalau mau modar sana. Ya elah, emang banyak yang bloon mah ini. Anak telat sekolah disangkain telat datang bulan. Thank you.